ka·saanio uamangko mande dakbo. Iako anga toe skiani odhai 12 pod 6-o poraina gita man·enga. Ian indake sea, bi·sako re·na ringani re·anio skie taribo, aro bilsi bang·ahaoba ua unoni ekjawa ine. Aro bon·kame anga Ephesusrangna Paul segimin skiriko odhai 4 pod 11-oni 16-ona poraina gita nikenga, ian indake sea. Aro Isolni depanteko bebe ra·ani aro uko u·iani nangrimaniona, mande briaona, Kristoni gapani bilsini toaona sokjana kingking ronggiparang, mitama nama ka·toakan parakgiparang, mitama nitimgiparang aro skigiparang ong·china ua on·aha. Maikaine an·ching manderangni topianio, buddhi dake brangani ja·chipilanio, skianirangni kokbeka, nangtinggipa aro balwa palpakgipa bi·sarang ong·jawaha. Indiba ka·sao bebe ong·e skotonggipa Kristoona lak chin da·rorogen. Aro uoniko be·en gimik on·ani lak birichurangchi ritchugrike aro cheksike an·tangtangna toani kre baktangtin kam an·tangtangko ka·a gita ka·sao be·enko mangrakatna ine an·tangni dal·roroako chu·sokatenga. Sunday School namen dal·gipa mondolini ministry ong·a, ineba an·ching da·alo on·na gita mondoli kam ka·enga. An·chingni ripengrang, jongada noabirang, jemangan ia kamna an·tangtangko on·kaenga, uamang chona kamko ka·na on·kaenggiparang ong·ja ineba an·ching gisik ra·angna. Basakobade an·ching Sunday School-o kam ka·gipa manderangkode chonbea kamko ka·enga gita an·ching chanchiata. Indiba Sunday School-de namen dal·gipa kam, mania chi janggi jokatna kamrangko ka·enga, aro dal·gipa ong·na tarianirangkoba dakenga, aro manderangna simsakna kra·chongmotgiparang ong·a. Basakobade Sunday School teacher-rang inemangba an·chingde pamongrangko gita, deaconrangko gita, uamangko mande ra·na gita an·ching guala. Unigimin an·chingni mondolio indake ong·jana, dal·gipat an·ching uamangko an·chingni palo, uamang an·ching denrangrangna, jonggipa nogiparangna, aro gimaenggipa janggirangko rimbana kamko ka·enggiparang, dal·a kamko, dal·a okamanio Gitelna ka·enggiparang inemangba an·ching gisik ra·angna. Je Sastroni bako an·ching nikaha, Sastro an·chingko agana, Gitelo mande dakani gimin, denrangrangko Gitelo skie tariani gimin an·chingna aganaha. Iako dakna gita Sunday School gita namgipa darang skulba dongja. An·ching an·chingni denrangrangko gisik sengatna, skia poraiatna, college-rangchi, school-rangchi, tuition ra·taitaimangba an·ching wata. Indiba uarangara mandeko mande dakani kamsan ong·aia. Indiba Gitelo mande dakani kamkode Sunday School-osa daka. Unigimin Gitelo mande dakani kamko ka·enggipa manderangde chona kamko ka·enggiparang ong·ja. Unigimin uamang dal·a kamkon ka·enga aro an·chingni denrangrangna uamang Isolni jokatani kattarangko skie on·enga. Jedakode an·ching denrangrangara mikkangchi Isolni kattako da·onin skie ra·ahao uamang uoni ekjawa, Isolni ska aro namnikanio janggi tanggen. Unigimin uamang name manchan dal·gipa kamko ka·enga. Aro Sastro an·ching nikna gita man·a, dingtang dingtang Gitelni kamko chu·sokatna okamaniko manderangara man·a, bebe ra·giparangara man·a. Skie on·giparang skie on·na dongchina inena. Aro sakoba skie on·na okama inena. Unigimin an·chingni ripengrang, an·chingni mondolio, an·chingni denrangrangna skie on·ani kamko ka·na gita Gisik Rongtalgipachi, an·chingni Gitel Kristo Jisuchi, uamang okamako man·giminrang ong·a inemangba da·alo an·ching gisik ra·na, aro uamangni on·kanganina, ia kamna volunteer ka·emangba, an·tangtangni ka·tong gisikko, somoi, an·tangtangni uianiko, dakna ka·na amani pilak bilko on·kange Gitelni kamna ia bilsina chakatanina an·ching name manchan uamangko mitelna kraa, aro uamangna an·chingni personal prayer-rangoba an·ching bi·na gita name manchan nangchongmota. Badita an·ching uamangna bi·gen, uamang pilak Isolni kattako agana gita uamangni kamrango man·gen. Unigimin uamangna bilsi gimik an·ching bi·anirangkoba dakangna inemangba sakantikon anga ku·monganiko on·na gita namnikenga. An·ching gimikan apsan chadengna hai. An·chingni ripengrangna an·ching Isolo bi·na.